Malawi Today. The DC kupitiriza kuyimirira Malawi kung'alula mwachilungamo mosawopa wina aliyense. Olo mfuti itabwera, olo unyolo utabwera, ine ndizapitirira kuyima pa chilungamo ngakhale ndili kundende. Lero tipereka chenjezo kwambiri lopita ku maesteti, komanso uthenga wina upita kwa a Richard Chimwendo Banda. Sindimakonda kumatchula mayina a anthu, koma uthenga uwu ndofunikira kwambiri kuti uthenga umene upite kwa a Richard Chimwendo Banda ngati minister wa local government, osakhala ngati wandale ayi, koma tikufuna uthenga upite kwa minister of local government Richard Chimwendo Banda, aziwe zonyasa za uchisiru zimene zikuchitika under his ministry. Komanso tizapitiriza katikati mwa program imeneyi kuchenjeza zipani zonse zosusa kuti zisegule maso. Koma poyambirira penipeni ndikufuna ndichipereke chenjezo kuma tea estate akumulanje Tcholo, kunena kuti mwina ndikungokukumbusani inu eni ya ma estate kunena kuti malo amenewo amene mwazalamo tiwo ndi malo amakolo athu, ndipo simunagule malo amenewo, munangotenga ndipo munasinthana ambiri, munasinthana nawo mchere. Lero tikamaona chikhalidwe chimene mukupanga chozunza anthu pakana lero, ndafuna ndikuchenjezeni kunena kuti mwina si lero, mwina si mawa, mwina si ife, koma mwina ndi the next generation, kunena kuti malo amene tizalanda lilipo siku limene likubwera Tcholo ndi mulanje kuzayaka moto. Ngati izi mmapanga zanu za uchisiru zanuzo limodzi ndi andale, there will be a day you are going to regret, because malo onse kuzayaka moto tizalanda, malo amene tizatenga chifukwa ni malo amakolo athu. Izi zikubwera chifukwa cha khalidwe lonunkha limene inu mukupanga akuma estate, makamaka ku Lujedi Tea Estate komanso EPM Tcholo yonse ni mulanje, mukuzunza anthu ogwira ntchito. Kumene koko ndalama zochepa, ngakhale bonus imene a Eastern Produce ndiye munasiya kale ko ngakhale ku Lujedi kwapereka ngakhale yochepa, koma ndalamazo inuyo a Eastern Produce munasiya kale kupereka bonus. So nafuna ningokuchenjezani kunena kuti ntchitidwe umene mukupanga omazunza anthu ogwira ntchito kuma estate, ngakhale mabwana amene achikuda akuzunzika kwambiri under your watch. Kuwazunza koma akakhala amwenye azungu ndiye mukumakhala nawo limodzi bwinobwino, koma anthu achikuda mukuwazunza kopsa. Ena pakala tikunena pano anamwalira chifukwa cha ma blood pressure. So nkhani ya bonus ni nkhani yofunikira kwambiri kwa munthu amene amagwira ntchito ku estate. Anthu akumulanje ndi ku Tcholo akuzunzika koopsa, ndipo munatenga malo athu mwa upandu ndikukasiya anthu kumiyala, inu ndikumadyerera. Tikunena pano ngakhale ulo mafumu aku Tcholo, mafumu akumulanje tiye mabuka, tikupita uko ulendo kumapita kulimbuli ukuku, mafumu akumeneko amatengedwa ngati ndi agalu. Mafumu aku Tcholo ndi awaena omwe alanda chimanga chawo chifukwa choti anakalima ku Kamfozi, pakana lero simukuwapasa chimanga chija. Ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti ife ana ang'ono amene tabadwa timaziwa history ya tea, minda ya tea yonse, iyi history yake timaiziwa. There will be a day you are going to regret. So nkhani iyi yosapasa anthu bonus imene iyi kwa zaka zambiri mwakhala osapereka a Eastern Produce. Inunso alujeri ndi company imene anthu amayidalira, mwayambaso kukula mtima. Ulendo uko kulimbuli kwa Chibade uko, pakana munafika mmuzi ndikumazalamo tea. Zimene sikuti tikuziyiwalira iya. Ndiye ndifuna ndikulimbikiseni inu anthu akumulanje ndi ku Tcholo kunena kuti nkhani zathu izizi tiyeni tidikirire, lilipo siku limene sipano tonse amene titi tizayake. Chitidwe onunkha kwambiri kumafika pakana kwa Naphimba uku fumu yache inathawa mmuzi mwache ndikumapita kumakatumikira ojeni muzi wina kumangoyendera ngati ali ku correspondence. Afumu sonanu mukutipangisa manyazi kwa basa, afumu Naphimba
mukanachoka kumene koko muzi atumikira muzi wanu muzi sunga makhale opanda mfumu ngati ufumu simukufuna mukananena kapinanso aku ministry aku DC akanayika ndondomeko ina chifukwa ndino odabwisa kwambiri kuti ndino mfumu anaphimba koma munachoka mu muzi mukalekale so mizi ngati imene iyi anaphimba kuzungulira lijero yonse kuzasika musi kutulukira kujeni kuminimini kuluwo mosemo anthu akuvutika kwambiri ndafuna ndikuchenjezeni inu ama estate andi nchitiro umene unso uliko so kumpoto mwayamba pang'ono aboma ndi makapena khandi azungu mukufuna muziyalanda anthu malo awo enanso andale mukumalowera pakana ndikumakadula ndikutenga mitengo yonse ndikumadula inuyo kuwasiya inyake akumeneko kumpoto kuti azipindula kumpoto kuti mwatolako kwambiri na nkhani yo athamangisa anthu m'malo mwawo kuzera ena ndi awa akuje ni kukasasire athamangisa anthu osalakwa ndipo nkhani imene isiti siyasiya iya na ngati Lazarus Chakwera ati asapeze mavoti kumene koko amene iyi Lazarus sapeza mavoti chifukwa cha nchitidwe wa treatment imene yakupereka kwa anthu akukasasire ndikupempheni iniyo anthu akukasasire komanso anthu akunkhatepe anthu akumzimba anthu akukaronga anthu aku mzuzu yonse chonde osazavotera MCP ndi chipani chozunza kwambiri andi asogoleri ache so izi mukuyamba so kuti ma plantations monse muziyalanda anthu mitengo anthu asamachite benefit ino anthu andale maina anu tinawo anthu andale ndi amene mukumadula mitengo kwambiri kumpoto ukuku muzina la mphamvu kugwirisa ntchito udindo wanu molakwika iyi ndi chenjezo limene tikukuchenjeza ndi kunena kuti there will be a day nakonso kumpoto kukuzaya kamoto nkhani yaikulu ya lero ndiyokhuza ku Ministry of Local Government makamaka ku Blantyre City Assembly Richard Chimwendo Banda utenga kumene muliko ngati boyena Mungu watumizira kunena kuti ku Blantyre City Assembly kuli nkhalidwe kapena nchitidwe wa chinyengo kupatula kuba malo kupatula kuzuza anthu kupatula katangale amene akuchitika koma ngati kuli munthu wina amene akuzunzika ndi driver ma driver mukanapanga chotheka kuti muapulumuse abwana ndikunena tu inu abwana Chimwendo chifukwa zimene zikuchitika ku Blantyre City Assembly mabwana onse akumayendesa magali moto okha makamaka pamene payamba project ya World Bank yamazi akamapita ku ma workshop kumene kuli ma allowance mwachisanzo Zulu anapita ku Bliss and Honey uko ku Masti uko magali moto akumalandidwa ndi ma drivers ndikuwauza kuti pitani ife tizakuitana tizakabwerako ndiye pakali panomba ndiye kuli nchitidwe okuba makobiri kwambiri a World Bank ndikumafunsa kuti kodi inu simmamva chisoni mabwana aku Blantyre City Assembly sono anthu omukawalembera chani and what is the policy of the organization policy yakumene koko yaku Blantyre City Assembly ndiyotani policy ikunena momveka bwino kunena kuti bwana aliyense amayenera aziyendesedwa koma iniyo mukumalanda ma driver ja magali moto mukaona kuti mukupita kukalandira ndalama komanso mukamapita kumene mukumatenga zibwenzi zanu kuwasiya azikazi anu tikunena ndi inu mabwana aku Blantyre City Assembly and that is why I'm addressing the Minister of Local Government Richard Chimwendo to take note of the suffering that the drivers are going through ma drivers kuno ku Malawi amatengedwa ngati ndi agalu si ku Blantyre City Assembly kokakonso iyayi ma drivers kwina kulikonse biitu kandi wa sienta kandi wa ma minibus ma truck driver awawa maka haya amatengedwa ngati kukhala agalu nkhumba zeni tikanasintha ndikumakhala ndi etiquette ndikumalemekezana wina ndi nzake driver nayenso ni munthu ali ndi family ali ndi zokhumba zache koma ndithu ndikumakamutenga driver mukaona kuti kumene koko kuli ndalama zaphwamwamwa ndikumakasayinira ndalama zo ndi driver ndikumanamiza kuti driver ali ngali moto pomwe driver usimunabwere naye mamusiya mukutenga ndalama zanu allowance ya inu ngati bwana wa ku City Assembly ndikutenganso ndalama so za driver ja ndikusayinira chisoni mulibe kodi anthu inu kulimba kwanu mtima ndikotani ndinu anthu otani iniyo anthu IMCP ndinu anthu otani iniyo mabwana amboma limene la IMCP
muli ndi chikhalidwe chotani ena ndi awawa ameki pakana leroli anthu a phase 1 pakana pano sanapase ndalama zawo anthu akudandaula kwambiri maziphunzisi ngakhale maziphunzisi onso ayamba moyo wawo chikape kwambiri koma maziphunzisi a polisi pakana leroli sanalandire ndalama zawo za phase 1 phase 2 phase 3 pakana panopa za matransfers sanalandire ndalama zawo NRB nkati ndikumafunsa kuti kodi chisankho chimene chichikhala chisankho kapena masanje nangati awawa akulephera kuti azilipira anthu amene agwira ntchito anthu agwira ntchito koma mukuwalephera kuwalipira mukanapanga manyazi tu wamkulu iwe wameki ukanapanga manyazi iweso wamkulu wa NRB osamatenga anthu for granted uchisiri wambiri ukuchitika kuno ku Malawi chifukwa choti amalawi tinafasa kwa basi kufasa so inu a Richard Chimwendo Banda muziwe kunena kuti ku ministry kwano makamaka ku Blantyre City Assembly kuli nchitidwe onyasa umene ndalama za World Bank za mazi zikubedwa koopsa kubedwa anthu angopangira ma workshop ndipo nthawi zina akumana makuti ali ku ma workshop koma ali kogula ma cement ndalama za kugulira ma cement akumanga nyumba zawo ndi malo amene apasana chifukwa kuti mboma mwanu munde kuli kupasana malo anthu angoba malo ena ndi awanyamata aja amazitenga kuti ojiya ati anyamata amene azikwanje ndi ajatu asite ya Lilongwe agumulira nyumba zawo ndi anakuchitani bwinotu kukuchitani bwino nde munamva kashuga kanu kabwinotu matama onse aja anathera pompo apa ndi pamene mungaziwe inu kunena kuti nkhobwe si nyemba wandale osamamukhulupirira akanakhala wandale kuti amapanga zeni akanale sawu kuti anyamata awa ndi athu azikwanje amene wamusagumulire koma ku Malawi ndikophweka kwambiri aliyense angopanga zimene akufuna so uthenga wina umene ndikufuna kupereka ndi chenjezo kwa inu a opposition ndikuona ngati inu a DPP mafasa kwambiri a UDF mafasa a 4D mafasa UTM kabambe mafasa inu a Mutharika mwafasa kwambiri mwafasa atupere mwafasa zimene ziti zikuchitikireni masiku akubwera wa pa September simuzakhulupirira anzanu awa akupanga be mafilimu obera tikunena pano pa agundika kwambiri kunyamula anthu kusalima kunyamula anthu kunkotakota kunyamula anthu kudowa anthu osiyana amene akupita ku State House so kairo akamapita kumeneko akumapita ndi chovotera kodi kumene kusikuvota lero afika sipano giya yotenga ni maburundi omwe akutenga maburundi amene ali makape ndikumakanamiza kuti mutivotere ifeyo ngati mungativotere muziwe kuti muzakhala pa umoyo wa ubwino ina ndi basi ina kaima straight pa takataka polisi ina yagona pamene byanyamukapo mbanda kucha wazulo kunyamula anthu osiyana kumeneko kwa business anyamata azipani ulendo nawo ku State House mukabwera mulilongwe mutapita nsopano mulilongo abani makamaka muzere kuja kumachidwa ku Chimutu zone ku primary imene under Ministry of Education nimati ndikupaseni mama uno apeya a Chimutu zone amene mwapasidwa ntchito yayikulu yomalemba anthu mulilongwe abani amene Saturday lino mupite mukaje ku State House komanso paja mukumauza tu anthu apeya simukumauza anthu kunena kuti popita kumene kwalesa azatenge chovotera paja iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene ikufunika kuti inu ya opposition muyangane bwino mulilongwe abani akuchita recruit maziphunzisi ma headmasters komanso amene akuchitidwa recruit akuchita kunena kuti chonde osalemba munthu wokuti ndi wakumpoto osalemba munthu wokuti ndi mphunzisi koma wakumwera kapena headmaster wakumwera mapeya mosogozedwa ndi peya wa Chimutu zone pa Lilongwe 18 apo pamenepo pali TDC peya wa pamenepo wamkulu na amene akuyendesa programu amene amuchita entrust kuti alembe anthu onse a Lilongwe abani maziphunzisi onse akapezeke kumene koko atatenga zovotera
apa ena akakhalazo kuti mkatikati muli munthu wokuti ndi wakumwera mwachisanzo mmene zamuchitikira mayi wakusalima anayenda all the way kukafika ku Kamuzu Palace basi wogwira ntchito kuboma kwa DC kumene koko basi kufika kumene koko ali panzere kuti akalandire chakudya ndi kulandidwa kamiri ukadi kunena kuti inu amuna anu amapanga za UTM. Mayi waenda wapansi kuchokera ku State House kukafika pakana ku City Center ndi kuyenda wapansi kukafika pakanengo anthu achisoni ndi amene anamutenga pa galimoto kubwerera naye kusalima. Zomvetsa chisoni kwambiri ziko ilili limene likalamulidwa ndi busa kapena likulamulidwa ndi mbusa limene tikaona ngati sona anthu azamba kukoma azajamana amba kuzuza namo kumasankhana mitundu ziko lomvetsa chisoni. So inuyo a opposition musegule maso anzanu akuvota izi zikuchitika za ku State House izi anzanu akuvota. Chitidwe wina omalizira ndi zuzule convoy ya Vice President munayima zulo pa Thondwe kugula nyama musamuonongere mbiri Vice President tikunena inu a polisi kugula nyama kuagulira amayi aja panjigo paja munaitana nokha lero mafika mamene paja ndikumamenya anthu musaononge mbiri ya Vice President iyeyo ngatali nintima omafuna kumacheza ndi anthu iniyo musamuonongere mbiri Michael Usiyo mumusiye azipanga zifuna iye kaafuna azivina mumusiye kaafuna azigula ndiwo mene amagulira ndiwo muja mumusiye kaafuna aziwocha zimpwete mumusiye koma zomenya anthu zimene mwapangira pa Thondwe paja that's very very inhuman. Simunapanga zimene zabwino kumamenya anthu kwapeza pamalopa wakugulisa nyama ine tikumanena kuti sunthani kumamenya anthu ogulisa nyama. That's very very bad. Born Kalinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.